주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라, 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 오라, 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라, 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해. 우리 Sí, espero que estén bien, ¿no, hermanos? Y así también damos la bienvenida también a los hermanos que nos están viendo por medio de las redes sociales. Y así también a los hermanos que están de manera presencial acá, ¿no? Vamos a iniciar el servicio dominical que tenemos este domingo, ¿no? Espero que puedan acompañarme. Vamos a cantar algunos himnos, ¿sí, hermanos? Vamos a cantar como primer himno el himno 227. Sí, hermanos, cantemos todos juntos el himno 227, Me guía Él. Me guía Él con cuánto amor, me guía siempre mi Señor, en todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él, me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. En el abismo del dolor, o donde intenso brilla el sol, en dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él, me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, habrá ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Sí, realmente, aunque parece simple, ¿no? En la palabra guía, pero es muy grande, ¿no? Por eso la iglesia también, ¿no? Nos quiere guiar nuestra vida. Yo creo que cuando nosotros estábamos en la etapa de la niñez, también nuestros padres querían guiarnos, ¿verdad? Ellos querían guiarnos, pero algunas veces no queríamos escuchar. Nosotros tenemos nuestro Padre, ¿no? Es Dios, y Él quiere lo mejor para nosotros, por eso muy importante, ¿no? Aceptar también su guía, ¿no? Vamos a seguir cantando, ¿sí, hermanos? Vamos a cantar el himno 364, hermanos. Sí, hermanos, todos juntos cantemos el himno 364, Día en Día. Oh, mi Dios, yo encuentro cada día tu poder en todo sinsabor. Por la fe en tu sabiduría, libre soy de pena y temor. Tu bondad, Señor, es infinita. Tú me das aquello que es mejor. Por tu amor aliviénse mis quejas, y hallo paz en el dolor. Cerca está tu brazo cada día, y por él recibo tu favor. Oh Señor, mi alma en ti confía. Eres tú mi gran consolador. Protección prometes a tus hijos, porque son tesoro para ti. Hallo en ti constante regocijo, sé que tú velas por mí. Tu poder me ayuda cada día a vencer en la tribulación. Tengo fe, pues tu promesa es mía. Gozaré de tu consolación. Si el afán y la aflicción me llega, estará tu mano junto a mí. Y después de la postrera siega, moraré ya junto a ti. Amén. Sí, día a día, ¿no, hermanos? Cada día es importante escuchar también la palabra para nuestro corazón. Sí, vamos a cantar otro himno, hermanos. Todos juntos mejor, ¿no? Entonces, aunque quizás alguno todavía nunca había cantado, pero practicando puede por lo menos ingresar, ¿no? La letra es importante también, ¿sí? Vamos a cantar el himno 35. Cantemos, hermanos, todos juntos el himno número 35, Fuente de la vida eterna. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, enzarzar tu gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque les tuviste amor, de ellas te compadeciste, Con tiernísimo favor, toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad. De tu Espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Sí, ¿me están acompañando, no, hermanos? Sí, cantamos juntos. Entonces, mientras van llegando, también queremos pedirle, ¿no?, que puedan tomar asiento adelante, muy importante para que conforme van llegando, en orden se pueda llenar, ¿no? Porque si ya es más tarde, entonces va a distraer, ¿no? Entonces, por eso les pedimos, hermanos, pueda pasar adelante, ¿no? Mucho mejor también va a poder escuchar también, ¿sí? Vamos a seguir cantando, ¿sí, hermanos? Vamos a cantar el himno 203. Sí, hermanos, cantemos todos juntos el himno 203. Alguien está a mi puerta. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador. Mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Sí, hermanos, cuando a veces yo voy a visitar también, ¿no? Tocando la puerta. Si de repente no me abren, entonces, ¿puede entrar? No se puede, ¿no? Entonces, hoy también Dios toca nuestra puerta, ¿no? ¿Cuál es nuestra puerta? Nuestro corazón, ¿no? Si nosotros abrimos el corazón, la palabra puede ingresar, ¿no? Entonces, hoy podemos abrir nuestro corazón para que también la palabra ingrese a nuestros corazones y a nuestras vidas pueda ayudar, ¿no? Nos pueda ayudar. Vamos a cantar otro himno, hermanos. Vamos a cantar el himno 160. El himno 160, ¿Quién me puede dar perdón? Vamos a cantar el himno 110, ¿sí, hermanos? El himno 110, cantemos juntos, En la cruz. Herido triste a Jesús, postréle mi dolor. Perdido errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran Consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, en la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Si realmente, ¿no?, estamos reunidos acá nosotros, es por la sangre de Cristo, ¿no? Porque si nunca hubiéramos escuchado la salvación, tampoco nos conoceríamos, ¿no? No sabríamos tampoco, estaríamos en otros lados, así. Alguna vez pensaba, ¿no?, que quitar pecado era pidiendo perdón, pero realmente para quitar el pecado tiene su precio, ¿no? ¿Cuál es su precio? La sangre, ¿no? Entonces, en la cruz Jesucristo, por medio de su muerte, nos ha comprado con su sangre, ¿verdad? Por eso estamos acá reunidos. Sí, vamos a cantar otro himno, hermanos. Vamos a cantar el himno 512. Sí, hermanos, vamos a cantar el himno 512. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré. Y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza. Y su grandeza es inescrutable, cada día te bendeciré. Sí. Sí, mientras van llegando también, ¿no? Por favor, hay todavía asientos vacíos aquí adelante, pueden ir pasando, ¿no? Para poder escuchar mejor la palabra. Sí, un himno más, hermanos, cantemos. Vamos a cantar el himno 468. Sí, hermanos, cantemos todos juntos el himno 468. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido, indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiado en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura y elevo mi canción. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Yo sé que Jesucristo muy pronto volverá, y entre tanto me prepara un hogar. En la casa de mi Padre, mansión de luz y paz, todo el creyente fiel con él ha de morar. Si cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Sí, hermanos, hasta aquí cantamos. Gracias. Muy buenos días, hermanos, hermanas. Esta mañana vamos a invitar al diácono Santiago Caviña, quien va a orar por el culto. Y también todos los hermanos que estamos en la parte de atrás, vamos a pasar por aquí adelante, hay bastante espacio. Adelante, diácono. Buen día, oremos. Padre Dios, muy agradecido, Señor, por este tiempo que usted ha permitido, Señor, llegar a la iglesia, Señor, a los hermanos, para poder oír su palabra, Señor. Dios Padre, usted está trabajando grandemente, Señor, en Bolivia, en La Paz también, Señor. Este tiempo estamos en los tiempos finales, Padre. Usted permita que el evangelio pueda llegar a todas las personas, Señor. Nosotros también, a través de su siervo, tenemos la promesa para este año, Señor. En Segunda de Reyes, Padre, ha dejado, Señor, para nosotros compartir su palabra, Señor, anunciar las buenas nuevas, Señor. Por eso, Padre, cada hermano meditando pueda anunciar su palabra, Señor. Este tiempo tenemos seminario por hogar también, Padre. Ayude a cada hermano, Señor, en su corazón para poder avanzar, Señor. Y de verdad, Señor, esa promesa, Señor, que trabaje, Padre, primeramente en nuestra familia. Por eso este seminario por hogar, Padre, es muy importante, Señor. Muchas gracias, Dios, por este tiempo. Así hoy también queremos escuchar su palabra a través de su siervo, nuestro pastor Andrés, Señor. Muchas gracias, Padre, y así dejamos, encomendamos todo este culto de hoy domingo en sus manos. Todo esto orando en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Muchas gracias. Esta mañana, entre los hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio antes de pasar al tiempo de las presentaciones? También vamos a aprovechar saludando a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Los hermanos, ¿no?, que constantemente se conectan y escuchan los servicios, tanto dominical como el servicio de oración. En esta mañana tan especial, ¿quién desea compartir su testimonio, hermanos? Antes de pasar al tiempo de las presentaciones, cómo Dios nos está permitiendo avanzar. ¿No hay testimonio esta mañana? Hoy Dios no trabajó en su vida, hermanos. Vamos a invitar, ¿está bien? Amén. Vamos a invitar en esta mañana al evangelista Rubén, que nos pueda compartir un poquito, ¿no? Cómo Dios le ha permitido. Recientemente han realizado una actividad, ¿no? En Patacamaya y también aquí en la iglesia, cómo están avanzando. Adelante, evangelista. Hermanos, hermanas, buenos días. Sí, yo también soy muy miedoso, ¿no? Para salir al frente. Y esta oportunidad también para agradecer, ¿no?, a nuestro amado Dios. Antes, obligadamente iba a la iglesia, pero después de recibir la salvación, como la palabra también atrapó mi corazón y desde aquel día Dios me guía, ¿no?, en este camino. Y también, según la promesa que había recibido en aquel tiempo, Dios también trabajó, ¿no?, para que mi familia pueda recibir la salvación. Esa promesa, algunos tiene vivo también en su corazón. Y dice: "Serás salvo tú y toda tu casa". Entonces, en aquel tiempo, es año como 2000, 2001, solamente yo podía ver este evangelio, quiero que llegue, ¿no?, a mi familia. Así yo, Dios me guió también, ¿no? Yo no sabía en aquel tiempo ni recibir la guía de la iglesia, recibir la guía del cielo, no sabía, sino Dios sembró el evangelio y automáticamente en mi corazón también se ha formado: "Ah, este es el camino que yo tengo que seguir". Porque todo hasta ese tiempo yo había fracasado. Entonces, así Dios me mostraba un solo camino. Y hasta ahora doy gracias a Dios y también muchas almas, muchos hermanos nuevos recibiendo la salvación. Y este evangelio se está predicando, ¿no?, en los centros de custodia, en las cárceles y los privados de libertad también. Al principio, cuando yo entraba, tenía mucho miedo. Por primera vez entramos a la cárcel de Palmasola y no sabía ni cómo hablar a ellos porque tenía temor de que si hablo alguna mala palabra, no mala palabra, sino alguna palabra fuerte, entonces ellos se enojarían y reaccionarían tal vez así. Pero como Dios me ha dado también corazón y así, aquí estando en La Paz también, estamos visitando el centro de custodia de Patacamaya. Entonces allá muchos jóvenes también, muchos adultos, así había inscritos como 61 inscritos y luego de ellos se graduaron como 35. Y al principio no era fácil también manejar, pero ellos perseveraron y finalmente terminaron como primer trimestre y entregamos los certificados y estaban muy agradecidos. Pero en sus corazones un poco se soltó, como diciendo: "Ya logramos, recibimos y ya no hay más", así. Pero orando a Dios también, aún queremos convocar más, ¿no? Tienen que culminar, tienen que terminar 2 años de estudio y ellos recibirán un certificado de educador evangelista, entonces con ellos, con ese título también, ese diploma o certificado será cubierto, avalado por la Universidad UDABOL, ¿no? Entonces tiene muy valor para ellos. Entonces así estamos trabajando y hemos entregado certificados, estaban felices, sus familiares también. Hasta me han dado sus WhatsApps: "Pásamelo a mi familiar para que ellos sepan también cómo yo en la cárcel me estoy portando bien", así algunos decían. Sí, así quería agradecer al Señor y muchas gracias, ¿no?, por este tiempo. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más esta mañana desea compartir su testimonio? Como el evangelista hablaba, ¿no? El trabajo en las cárceles a nivel Bolivia es muy grande, hermanos, ¿sí? Y les invito a todos los hermanos a formar parte de este equipo. Todos los días domingo después del culto hay una mesa de inscripción para todos los que quieren aprender, ya sea como profesores en teología o profesores en educación para el desarrollo del intelecto o como voluntarios, ¿sí? En la parte de atrás hay una mesa y pueden inscribirse. Amén, hermanos. ¿Les gustaría aprender, compartir el evangelio? Claro que sí. De verdad, hay muchos estudiantes, ¿no? Y hay mucha necesidad, ¿no? Allá en las cárceles. Entonces les invitamos. Adelante, hermana. Buenos días, hermanas y hermanos. Me van a disculpar un poco, estoy ronca, ¿no? Y yo quisiera compartir hoy en la mañana un texto de Salmos, capítulo 127, el versículo 1. Si Jehová no edificara la casa, en vano trabajan los que le edifican. Si Jehová no guarda la ciudad, en vano vela guardia. Y yo estoy grandemente agradecido a Dios, también la iglesia. Yo no estuve casi 2 meses aquí, ¿no? Fui a Argentina. Y yo viéndole a mis hijos en Argentina, visitando a cada uno de mis hijos. Y yo grandemente estoy agradecido a Dios, ¿no? Dios me muestra a cada hogar de mi hijo que visito, ¿no? No hay otra cosa más que hablar de Dios. Mis hijos me dicen, ¿no? "Mamá, ¿cómo estás? ¿Cómo es toda la vida de creencia allá? ¿Cómo te sientes?", así me pregunta. Y yo digo, "Bien". La verdad que yo dije, "Bien", pero mi hijo me dice, "¿Cómo que bien?". Así. Y la verdad que yo me quedaba muy tranquila, ¿no? Por mi salvación. "¿O vos compartiste tu salvación? ¿Cómo recibiste?". Así mi hijo me preguntaba, ¿no? Y claro, yo puedo ser muy hipócrita, ¿no? Sí, digo, la verdad, saco lo que es bueno, no lo que es lo malo, ¿no? La dificultad, cómo Dios a mí me permite, me muestra que yo feliz es mentirosa. ¿Por qué tenés que hablar lo bueno, lo que lo malo te pasa, no dices nada, así? Usaba la voz de mis hijos, cada uno que salía, ¿no? Ahí yo podía recordar, y la verdad que yo soy muy hipócrita, ¿no? Y estoy yendo a la iglesia, voy, participo. No, esa es mentira. Felisa no quiere ir a eso, hacer esas cosas, participar en nada, ¿no? Pero la palabra me decía, "Mamá, tu corazón edificaste bien con la palabra". Así. Yo, mi hijo, compartí esa palabra, ¿no? El pastor también allá yendo, ¿no? Iba a la iglesia cada domingo. Mi hijo decía, miércoles llegaba, "No voy a ir". "Mamá, ¿cómo que no vas a ir?". Así, mi hijo me arrastraba, yo, "Vamos", así. Yo la verdad que en mi corazón no estaba edificada la palabra, ¿no? Y esta palabra yo escuché hace mucho tiempo, ¿no? De Salmos. Pero yo como veía, confundía con las cosas del mundo. Edificar, a Dios me dio la casa, Dios me dio trabajo, es así. Pero Dios aquí en la Biblia habla todo de mi corazón. Así me hacía entender, ¿no? Pastor también edificaba. Si Dios edifica, nada va a pasar. Pero si Dios no edificó, fácilmente se van a derrumbar. La verdad, ahí podía entender, ¿no? Ah, Dios edificó mi hogar desde que nací, desde mi matrimonio, mis hijos. Ahí yo podía reconocer que mis hijos, yo nunca jamás he educado, pero de mí me salía, ¿no? Ah, yo he educado a mis hijos, yo he sido buena madre, pero nada, nada que ver. Yo soy madre más maldita, ¿no? Pero Dios ya había estado trabajando, ¿no? Cada corazón de mis hijos. Yo nunca pensé escuchar la palabra. Ninguno de mis hijos, yo pensé que Dios le va a traer. Yo tenía una queja grande, ¿no? Ah, la vida de mis hijos, ¿cómo será? Pensaba, ¿no? Tomarán, bailarán así, irán a la droga, fuman así, cigarros así. Ese era mi pensamiento en mí. Pero Dios había estado trabajando, ¿no? Sin que yo sepa que el corazón de mis hijos, Dios le estaba sosteniendo, ¿no? Edificando realmente. Pero así, escuchando la palabra ya, yo podía entender, ¿no? Reconocer que yo no sirvo nada, que yo a nadie puedo guiar, a nadie, ni mis hijos no lo puedo corregir. Viéndole así yo, el corazón de mis hijos, tan feliz me sentía, lloraba de alegría yo. Y agradecía a Dios, la verdad, reconocía yo que no soy nadie, yo no soy digno de estar delante de Dios. Pero Dios tuvo mucha misericordia de mi familia, de mi hogar más que nada, ¿no? Como dice en la palabra, tú y tu casa serán salvos. Esa palabra, ¿no? La verdad yo podía entender. Así escuchando la palabra, ¿no? Nadie, si Dios edificó, nadie le va a destruir. Nadie, decía el pastor. Esa palabra yo al ver a mis hijos, ellos están tan felices escuchando, ¿no? ¿Por qué no, decía, por qué no compartes tu testimonio? Dices a tus hermanos. Pero los comparto, ellos no oyen, ¿no? Pero vos dices, no oyen, pero Dios va a trabajar. Hay una palabrita que siempre a sus corazones ha entrado, va a recordar. Así me hacían recordar mis hijos. Así escuchando la palabra, viendo la iglesia de Argentina, tan hermoso, tan lindo, así. Yo 6, 7 años ya va a ser, 6 años cumplo de recibir la salvación, ¿no? Yo veía la iglesia, era así de todo una muro, obra, ¿cómo se dice la palabra? Obra bruta, todo no tenía bien, ¿no? Así, viéndole así, recordando eso, veía, ¿no? Ah, este es el que Dios edificó acá, así Dios también edificó el corazón de mis hijos, así. Era tan hermoso estar allá. Voy a Argentina, mis hijos dicen, ah, vamos a la iglesia, vamos a la célula. Saca tu corazón que estás guardando. Te guardas todo lo que esté dentro, más te estás pudriéndote, así mi hijo me decía, ¿no? La verdad que sí, yo no lo sacaba todo lo que guardaba en mi corazón. A ratos, cuando el siervo dice, no oigo, ni escucho, ¿no? Soy tan terca, ¿no? Necia para escuchar, reconociéndome mi verdadero ser. Por la misericordia de Dios, soy tan feliz, ¿no? Dios tuvo mucha misericordia por mi matrimonio. Yo estoy tan feliz. La verdad que aquí con los hermanos, viéndose que Dios está trabajando en mi hogar, ¿no? También la compra de inmueble aquí en Achachicala, ¿no? Dios, ¿cómo nos está dando, no? La verdad, Dios quiere a todos nosotros que compartamos la palabra, ¿no? Pero un rato Satanás me hace pensar, ¿no? ¿Qué vas a compartir? ¿Qué sabes vos? Así, pero negando mi corazón, escuchando la palabra. Ahora, sin pensar, la palabra sale de mi boca y compartir, ¿no? Y ahora ni me recuerdo cómo comparto. Ahora me dice, ¿cómo sabes? ¿De dónde aprendes? ¿Quién te enseñó? ¿No? ¿O eres pastora vos? Así. Yo, la palabra dice así. Todo lo que entendí, Dios hablaba de mi boca, como decía, solo anda y yo hablaré por tu boca, ¿no? Así escuchando la palabra, yo estoy muy agradecida a Dios, viéndola ya la promesa que Dios me dio a mí. Realmente me hace ver la felicidad mediante mis hijos, ¿no? Como nunca yo pensé a casar ninguno de mis hijos. Yo nunca pensé que mis hijos van a llegar a la iglesia, pero Dios en la vida, en el mundo me quebró todo, pero cuando yo escuché la palabra, recibí mi salvación, Dios me bendijo grandemente, ¿no? También la dificultad me dio, pero la palabra acá, ¿no ve? Cuando hay dificultad, hay mucha bendición. Esa palabra no salía de mi corazón, ¿no? Esa promesa, ¿no? Ay, cuando yo digo, cuando me enfermo o digo, discuto con, Dios quiere trabajar algo, que habrá algo, ¿no? Pero cosas que tenía en el mundo, Dios todo me limpió, ¿no? Ahora, ¿acaso eso reconozco? Cuando me hace recordar mi hijo, me quiebro mi corazón, ¿no? Así, Dios todo me limpió, Dios todo cuando recibí mi salvación, me levantó, todo me dio. La verdad que yo en mucha situación escuchamos la palabra yo. Mediante mi hijo, él recibió más antes, escuchó después yo, después dos de mis hijos no querían saber. Yo cuando escuché la salvación, dos de mis hijos, ¿qué harían? ¿Qué hicieron ese rato yo? Se pegaron. Dios me mostraba así, ¿tú puedes guiar a tus hijos ahí? Ahí yo me paraba y meditaba, ¿no? La verdad que, Señor, yo no lo podía guiar. Tanto esas cosas me hacía recordar, ¿no? Como dice su palabra, nunca te olvides de dónde te saqué. Recordaba así, al ver a mis hijos allá, Dios sacó de ahí. Yo no hubiese conocido el evangelio. ¿Dónde hubiese estado mis hijos, no? Yo estoy muy agradecido a Dios. También la iglesia. La verdad que es muy bueno escuchar la guía, ¿no? De los siervos. Y así yo quería compartir en mi testimonio lo que pasé junto con mis hijos. Muchísimas gracias. Sí, muchas gracias. Escuchando los testimonios, agradecemos al Señor, ¿no? Como Dios está trabajando. Amén, hermanos. Esta mañana también vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Mientras vamos preparando el ambiente, entonces quiero pedir a todos los hermanos, por favor, poder apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupción durante la prédica, que es muy importante. También quisiera pedirles, ¿no?, que durante la prédica tratar de evitar de movernos, por favor, esto para no interrumpir. Y si es que desean tal vez ir a los baños o a comprar algo, pueden aprovechar ahora este momento, ¿no?, que sí se puede mover con más tranquilidad. Y también les invitamos una vez más a participar o a inscribirse así de la convocatoria para profesores y voluntarios para el trabajo penitenciario, sí, en las clases de teología y educación para el desarrollo del intelecto. Esta convocatoria va a estar abierta hasta el 24 de septiembre, sí, todos los cultos que tenemos tanto en la noche como los días domingo pueden inscribirse de manera libre o directamente a oficina, ¿sí? Pueden ir directamente a oficina y registrarse. Esperamos que los hermanos puedan participar. Amén, hermanos. Inscribirse. Y bueno, esta mañana el grupo Canto de Esperanza va a cantar dos alabanzas, Vida Nueva y Camino Angosto. Entonces, para esto vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Sí, sí. Hola. Hola, hola. Elegiste un camino angosto para andar y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. La, la, la. Elegiste un camino angosto para andar. Y pensabas que a tus pasos rosas ibas a encontrar. Le dijiste a Jesús: "Llegaré hasta el final". Son palabras que no puedes olvidar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Es difícil a veces poder continuar. Oh sí, oh sí. Los problemas que te oprimen y te hacen desesperar. La, la, la. Piensa que alguna vez hubo en tu lugar quien una cruz pesada tuvo que cargar. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. Difícil es, cansado estás, Jesús te sostendrá. La, la, la. Es difícil andar esta vida sin Jesucristo, pero por la gracia de Dios, Dios nos permitió esta vida plena en Jesucristo. Sí, una vez más, agradecidos con Dios y antes que nada, buenos días, hermanos. Y, como decía, agradecidos con Dios porque Él nos permite todavía alabar su nombre, poder también cantarle a Él en agradecimiento, ¿no? Porque Él hizo mucho por nosotros, aunque no lo merecemos, pero Él aún cambió nuestra vida, nos dio una nueva vida. Amén. Amén. Sí, vamos a cantar esta otra alabanza también, Vida Nueva. vida me has regalado, Padre eterno, Dios creador. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. De toda atadura me has separado, para tu viña me has escogido. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Una nueva vida me has regalado, Padre eterno, Dios creador. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. De toda atadura me has separado, para tu pueblo me has escogido. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Gracias siempre yo quiero dar, pues es tan grande tu inefable amor. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza por las dos alabanzas. Ahora vamos a invitar al coro Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas. El himno número 14, Vendrá por mí. El himno número 27, Soy feliz porque soy de Cristo. Todos los hermanos aquí tienen sus himnarios. Podemos aprovechar y cantar juntos. Amén. Y si no tienen, les invito a pasar por librería. En librería hay a la venta, entonces podemos comprar. ¿Sí, hermanos? Eso. También les invitamos, sí, a todos los hermanos a invitar, sí, a los más pequeños, ¿no? Ellos todos los días domingo, a partir de las 10 de la mañana, tienen su culto dominical aquí en la sede, ¿sí? Que está a una cuadra de la iglesia, justamente. Entonces, todos los hermanos pueden invitar a los niños. ¿Está bien, hermanos? También, ¿no? Les invitamos a participar y compartir nuestras transmisiones del estudio bíblico de San Mateo, ¿no? A nivel nacional, todos los días martes a partir de las 7 de la noche y sábado 6 de la tarde por el canal Cristo TV, ¿no? Y también todos los días jueves, ¿no? A partir de las 7:30 tenemos predicación dominical con el pastor Oxupar. Esperamos que los hermanos estén atentos, siguiendo las transmisiones y también si tienen, pueden sacarse una fotografía, sería muy bueno, ¿sí? Viendo la transmisión y mandarnos. Amén, hermanos. Esta mañana entonces vamos a invitar al coro Nueva Alegría y vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Saludos. gracia del Señor me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo. Soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. Su sangre que fue derramada me limpió de todo pecado. Su sangre que fue derramada me hizo libre, gloria a Él. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. En Jesús vivo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora, y siempre le alabaré. Gloria, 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 gloria. Aleluya, alábenle. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar a todos, ¿no?, a abrir nuestros corazones, también a los hermanos que están conectados. Vamos a escuchar la palabra. Amén, hermanos. Vamos a invitar a pastor Andrés Lim. Sí, buenos días. Kamisakisipktas, hermanonak, hermananaka. Sumaxaya uka alabanzaxa. Khitinakas munapxta jumanaka uka corunkapxarakismapï. Jumanaka alabapxarakisma Tatitur. Jumanaka corun mantañataki nampi entrevistasipxañamaw. Entrevista lurañasa. Jumanaka chuymaniptati, cantaña janis sum inas cantkarakstati, chuymaniptati, jumanaka practicapxarakitapï. Ensayo purinin ukaxa, ukaru practicasipkarakismaw. Tatitupi, jumanakarux suma cantañ churasipkaram, uka Canto Esperanza uka grupo utjarakipï. Tatitu talent churarakistu jiwasaru. Jumanakax ukatak entrevista utjaraki. Jani ukhamak mantapkarakismati. Ukat uka entrevista pasaskasasti, jumanakax uk aprobapxarakisma. Janiw wali difícilakiti. Chuymanikipxañma jumanaka. Kunjamas chuymanita uka. Challwas thaqtarakiñäniwa, Tatitun arupa. Génesis qillqat nayrïr qillqataki uk thaqtapxam. Génesis qillqata. Génesis qillqat thaqtapxam. Qillqata Génesis thaqtapxama 40. Uka qhipatsti reyir vino luqtiri copirumpi panaderumpix Egiptonkir Faraón reyiru kuliratayapat, ukatwa Faraón reyix uka panitaki kulirasina copirunakan jiliripa contra, ukhamaraki panaderuna jiliripa contra. Kulirasisinxa guardian capitanamp utaparuwa preso apayäna, ukankarakinwa carcelaxa, ukanwa Joseax preso jikxatasirakïna. Guardian capitanasti Josearux katuyarakïna uka paniru uñjañapataki, ukanaksti, ukankaskasasti, jaya tiempo carcelankxasinxa, mä arumasti, copirump, panaderumpix mä samkasipxarakïna. Ukhamasti, kunapachatixa Joseax prisionankaru uñjir jutkän ukkhaxa, uka paniruxa wali llakt'at jikxatäna, ukat jiskt'arakïnwa, kunats wali mayja chuymamanakaxa sasa. Mä samka samkasipxta, janirakiw khitis uka qhanañchañ puyripkituti sasa jupanakax sarakïna. Janiwa ukaxa, jani Diosat ukan samka qhanañchiriki sasa Joseax sarakïna. Jichhasti awisit am kun sumax samkasta sasa. Ukat copirux jilir Josearux samkap awisarakïna. Uka alisti kimsa ramankanwa, uka uwasti alis ch'istasinxa panqarawa, uka panqarasti uwa achunakwa tukuwayxarakïna. Nayasti Faraón copapwa ast'awayaskayäta, uka ukanakana katusin uka Faraón coparuwa ch'irusta, ukatsti naya kipka Faraón amparaparuwa uka copxa luqtarakta sasa. Ukxarusti Joseax sänwa. Maruxa, aka kimsa urusti Faraón wasitat uñjani juma, kunjamaktati uka naya rama irnaqatama wasitata jumaru kutt'ayarakïtam sasa. Kunarutix jumax ukhankata ukax nayat amtasirakïtaya sasa. Kunapachatix aka phuqhasini ukatsti amtasim uka Faraón tuqina. Nayaruxa hebreonakan uraqipatwa lunthatanipxitu, janirakiw carcelankañaxäkiti, wakiskiti, janirakiwa kuna juchasa lurkti sasa. Panaderom jiliripasti ukham Josea suma samka qhanañchaskatap sarakïnwa, nayasti samkasiraktwa, nayasti kimsa jisk'a janq'u t'ant'a canastilluna p'iqix pataru apaskayäta. Amstankiri canastillusti kunayman t'ant'anakanïnwa faraonatakix, ukampisa jamach'inakax jutasin uka p'iqixat patata canastillun t'ant'a manq'suwayapxi sasa. Ukatsti sarakïnwa, samkamax akham sueñ muni, Kimsa canastillonakax kimsa uruwa, aka kimsa urutsti faraonax wasitata uñjatam. Juma ukatsti quqaruw umaruw warkatayätam, ukat jamach'inakarakiwa jumata manq'ani. Kimsa uru pasaski ukharuxa faraonax urupänwa, ukatsti jupaxa mä jach'a fiesta lurana jaqinakatakixa. Jawsayänwa jaqinak nayraqataparu, faraón coperunakax jiliriparux carcelat irpsuyänxäna. Ukhamarakiwa panaderoxa jiliriparusa coperoras wasitata pachpa irnaqkäna, uksa uka copero nayraqatankana wasitat faraón vino luqtarakïna. Ukampisa panaderox warkatayatarakiwa uñjasina. Kunjamtix Joseax siskäna ukhama. Ukampisa, ukhamax coperox janiw Joseatxa amtaskänti. Aka tiempo wali ocupatarakipï sarnaq. Janiw wiwilïñatakis inas tiempo utjkarakchiti. Ukat nampipï liyipxarakitax. Jiwasax completpachpï uk liyt'araktan, ullart'atan Tatitutaki. Ukham ullaraskasasti, janipï taqpach sum intintkaraksanatix. Yaqhipanaka jiskt'asipxarakiwa. Sapa iglesiawa, pastoran. Jupanaka yatichapxarakipï, may may yatichapxix. Ukatpï sapa iglesia, inas mayj yaticht'apxarakstam. Uka evangélicona, católiconakachi, uka mormonan, ukham diferente iglesianak, jupanakax iyaw sapxipï Tatitut. Ukhamäkasa, inas mayj yatichapxarakchi. Kunjams Tatitu mayakixaya, mä Tatituruki arkaraktana. Ukhamaxaya, hermanonak. Ch'alwasti, na jumanakarupï arxayt'añ munapta. Aka Tatitun arup ullaraskasasti, janinas intintkaraktan sum. Juk'amp juk'amp ullaraskasaxa, jiwasax katuraksnapï, Tatitun chuymap jikxataraksna. Akham aka jiwasataki, aka Tatitun arupaxa, jiwasanakataki mä cartäkaspas ukhamarakipï. Kunjamtix, kun sañch munstu Tatitu ukpï jiwasaruxa, aka arup tuq jiwasar arxayt'askarakstux. Janipï taqi kuns amtaskaraksnati. Uka, kunas wali importante, kunas amtasiñasa, kunsa aka Tatituna, aka chuymap qillqaway aka carta tuqirunatak sasa. Ukapï Tatitun aruparak, Tatitu kamstus, chuymapï jiwasarux sasktu. Génesis libro. Jalja. Taqtapxam, jalja. Jalja 4, t'aqa T'aqa 19. Kamsnas, ukampi parltan Tatitun arupa. Ukapi Tatitun chuymapapi aka tuq jiwasar parlxayt'askarakstas. Imasa jumanakan intintipkarakstat saparat ullaras. Walkut ullart'as juk'amp juk'amp jiwasax intintiraksnapi Tatitun chuymapa. Akat jiwasar saskarak Tatitun kunjamas mundopa ukampi jiwasar yatiyaskaraksistu. Ukham ist'askas. Kunasa Tatitun mundopax. Tatitun arup. Ukpi. Jiwasanaka chuymap jikxatañasaw, jiwasa ullarañasapi. Qawqha kutis jumanaka ullarapta Tatitun arupxa. Walja kuticha. Ukham sarakitaynasa, jani nayraqat sum intinti, kunjams Tatitunar parlxayañ munpachitu, jall ukhama. Uka Satanás aka tiempox jiwasar engañarakstuxaya. Wali ocupataxäkitan, jani tiempo utjkiti, hasta kun jani ni chachapanakampis parlkiti, ni munasiski, janipis sum parlkarakitix. Kunatix jiwasan chuymasankiw, wawanakasampis janikipï aruskipktantix. Wawas uñtan ukat, wali suma wawaxaxa, taqi, Janipï kuns parlkaraktanti wawasanakampix. Wawasanakaxa, jiwasanaka wali ukupataki jakaraktan, irnaqir sarxtan, tardir kut'asisti, qaritakiraki purxtanxa. Marat novela uñtas, noticia uñtas, casadonak, winas fútbol uñtasipkarakchi ukat, ukhamakiti ikt'awayxap, jani tiempo utjkiti ukhamaxaya. Ukham jakaskas. Kunjams jupax ullaraspa. Ukham jakaskasaxa. Janipï ukhamat jikxatkarakstantix. Akamsis aka Tatitun arupax uka Lamecasti pä warminïnwa, maynïri warmipasti Ada satänwa, maynïristi Zila satarakïnwa. Adan warmi wawapasti Jabal satarakïnwa, jupasti karpanakan, jakirinakan awkipänwa. Ukhamaraki uywanak uywarakïna, awkiparakïnwa. Jabal sat jaqisti mä sullkan, Amilak sata pä warminïnsi, maynisti, maynïrixa, warmipasti Ada, maynixa. Uka Jabal uka tintanakan jaki, uka jupanakax wakanakpï irnaqapxara. Jabal satasti, jupaxa. Khitinakatix jupanaka uka karpanakan jaki uka. Jupanakax uywapxarakipï wakanaka. Uka Jubal sutini jupasti. Jumanaka uk amtapxasmati, Jabal sat jaqisti mä sullkanirakïnwa. Jubal sutini. Jilïrix Jabal, sullkax Jubal, amtapxa sutini. Jupasti arpanak ukhamarak phusanak tukasirinak awkirakïnwa. Uka Jabal kamsisa. Jupax awkiw sipï, khitinakatix karpanakan jaki ukana, jupanakax uywanak uywapxi sasa. Jiwasanaka ukham abuelosäkaspas ukhampi, ukhamarak jiwasa amuyaraksna. Jupanaka ganaderonakarakipï, jupanaka uywanakampiraki irnaqapxi, sarnaqapxarakix. Jiwasatixan kunaniktanxa, jiwa qullqiniktanxa, kunjams lurtanxa. Jiwasa walpï trabajiraktan janicha. Ukham agriculturachi, ukham wali alwatxay jiwasa irnaqtan janicha. Ukham sumapï. Kuntix munkta uk qalasirakis, wali sumpi jakarakismaxa. Sum manq'asisasti, wawamanakasti, jani trabajkitix. Awkinaka walipï trabajiparakix. Wawapanak kunjam sakixa. Kuntix jupanaka manq'asxa. Jani trabajkarakit awkipanakam kipka nayra tiempo awkinakamas. Kamsis Jubal satapï. Uka Jubal jupax, uka awkirakinsi jupa arpa tukirin phusirinakan sixay. Jupanakax ukpï arpanak ukhamarak phusänwa, jupanaka tukt'asirinakinpi. Jupanaka ukhampi sarnaqapxarakini. Uka Zila warmisti Tubal Caín sat wawaparuwa wawachasirakina, jupasti iriru jaqinwa, bronceta hierrota yañak lurarakina. Tubal Caín jaqisti mä kullakaninwa, ukasti Naama satarakinwa. Kunasatas wawapax sisa Tubal Caín sixaya. Jabal sata, jupaxa uywanak irnaq karpanakan jakixa ukarakin. Jani uka tiempox jupanakax walpi trabajipxaraki. Jupanaka wal turkisip. Jiwasanaka awkis tuqi sum manq'apxarakïnxa. Jiwasanakan wawasa kunjamas. Paynir wawa kunjamas. Uka Jubal sata. Jubal sutinïkiwa. Jupa awkirakïnwa. Awkïnwa. Uka arp tukaskaraki. Uka flautan phusaskarakïn. Kimsi wawasti Tubal Caín sataxaya. Pä awkirakinpi, kuntix lurapkänxa, uka iriru, bronceta iruyt ukanak lurkän ukarakin. Ukax jiwasa yanaparakstaspapi ukax. Juk'ampi lurarakin cosasanaka. Tatitun arupa kamsis, ukham ullaraskasasti. Ukhama chuyma sasipi. Kunjamsas wawasaxa, pax trabaji, wali duro trabaji, mejoraskaraki. Kuns munixa, sum chacha, uka disfrutañ munanicha. Musicachi, flautachi, janiraki uka satisfaskit. Ukat walkayn, jupax, uka kun taqi kun uka fierronaka, uka broncech ukanak, hierronak lurarakina. Jupanaka ukham pijaka, ukhamarakipi chuymasax, jan kunas utjkixa, kuns lurapta jan manq'a utjkixa. Jiwasa. Kaw kuns lurani, kuns manq'ani, kamsañs muni. Kuns munapta jumanakax, kunasti maya, mä arpa munara, flaut munaraki. Tiemponitan, jani nayra tiemponikchita. Cha, uka arpas flautas utji. Jani satisfaskit. Kuns chax munar, kuns munix. Uka artificio kuns, uka bronce, uka hierronak, ukanak, uka armanak luraraki. Jupanak jiwayaskasi uka guerraxar. Ukhampi jupanakax sarapxaraki. Ukhampi jiwasan chuymasax. Uka mundo decoracioniskixa ukhamaraki. Jiwasan chuymasanak tuqpi parlarakixa. Walja hermanonakarakipi, kunsti jan utjkixa, jupanakax deseapxarakipi, na ukham niyaw sasa. Na ukatax trabajtulcha. Cha tiempo librenit kuns luraxa. Gimnasia. Janiw gimnasia sarirïkani. Janiw manq'añatkantix. Churux gimnasia sarapxi, deporticha. Ukat kuns munix ukatxa. Ukat walja. Ukhamapi jiwasan chuymasa aka kimsa jiljamarakipi. Ukat ullaraskasasti. Jiwasarux saskarakstu, kunjamati chuymasaki ukhama. Ukham ullaraskasasti. Ukarux katuraksnawa, mundo del corazón. Ukham sixaya, kunjam jiwasax parltan. Mä Biblia, mä Tatitu, jiwasakax iyawstanxay. May inas interpretaraksa. Jiwasax katuñasarakipi aka ullarkasa Tatitun arupaxa. Tatitun chuymapa. Taqtapxam Isaías qillqata. Isaías qillqata, 34. 34, taqtapxama jalja, t'aqarakiwa 14. 16 t'aqa. Tatitun leyip uñjapxam, leyit apxarakiw, janipuniw mayas uka animalanakatxa ch'anqtataniti, urqun qachuniw ukhamaxa, Tatitux kipkwa uchxana amti samanpampi phuqt'asarakiwa tantachatapini. Ukham sixa leyip uñjapxam sixaya. Leyip apxarakim. Jumanakax liyt'apxarakim siwa. Maykuti, maykuti. Leyip uñjatap, Tatitun leyip uñjatapxam, liyt'apxarakim sixaya. Janipuni mayas uka animalanakatxa chhaqatäkaniti. Kunas phaltix siwa, janiw kunas phaltkiti. Phaltitanich phaltix, janiw kunas phaltkarakiti. Janiw maynis uka arupax siw, ukat uka arupax tantachasiraki, uka espiritupampi. Ukham liyiskasaxa, kunas compañeropax, payinirpinixaya. Uka mä rompecabezasjamarakipi, jiwasa ullaraska kunaraki pachasti sas. Jani kun sintinkti. Walja kut ullaraskas, ullaraskas, akarakisa, ukankaskataynawa sas. Ukankaskaraki may may kattan pan, panxay jikxattanxa. Mä rumpikäwiskama. Jiwasax uk armthapiraktan janicha. Ukapi intintiraktan, ukpi jiwasar sañ munarakstux Tatituxa. Uk arxayañ munistu. Ajá, Tatitun chuymapa kunjamasa. Aka mä qillqatan kamsisa, maynir qillqatan kamsisa. Aka Tatitun arupa kamsis nan kunjamas chuymaxaxa, ukatpi Tatitun arupa jiwasan tuq irnaqaskarakixa. Mana aka liwrniptat San Juan, San Juan qillqat taqtapxama. 1. Jalja 1. 1, jalja t'aqa 1-raki. Kamsis ukan ullarapxañäniwa. Jumanaka ullarapxama. Kun. 1, 2, 3. Kunapachatix taqi kuna llakta ukaxa arux utjapuniwa, khä arusti Diosankiwa, uka arusti Diosawa. Kunjams jiwasa parltana. Panipiniw sixaya. Jiwasax kunjams jiwasax intintsna. Kamsis Tatitun arupa. Tatitu apani. Jiwasarux lakapat arsuxa. Taqi kuna qalltkana ukaxa arux utjapuniwa siwa. Ukpi Tatitu jiwasar arxayañ munarakistu, ukaw chuymapaxa. Yaqhipanakasti uka will'apan ukapx maysarukiw Tatitun arup maysaru. Kuns munapxix, kuns jupanaka. Jiwasan chuymasanaka, kunjamas jiwasax muntan jakañ ukhamarukipi jiwasax. Kuna akham kunaymananiraki. Jiwasan experiencia. Uka kirasirakipi. Ukawa. Jani uka cambikanitix. Jiwasan pensamientonakasampi. Kunjams jiwasax creesna. Iglesiar walja jaqiraki jutchixa. Jupanaka ist'arakipi. Aka kiraspan sixa. Walipi. Jiwasanakasti. Wali pensamientonirakitan. Jiwasax katuqraktan. Walphuy chukantarakix kunjamsa. Kamsis ukat. Ukham chukaskasasti. Tatitun arupa kirasikun. Mä similljamarapï kirasisk. Mä jatjama jiwasar. Kirasirak chuymasar ukatpï ukax. May mistusinx kunjamas uka jatax utjarakinipi. Kunjamas jiwasan pensamiento atipixaya. Janiw ukhamakaspati, janiw walikiti, ch'amächixay, janiw na ukham uñjirïkti, janiw uknax munkti sistana, janiw na ukham mistkti. Kunjamas jiwasan lup'iwisaxa. Kunjams jiwasa amuytan, ukakipï jiwasarux atiparakstux. Tatitun arup apanukxipï. Janipï uka kunatix Tatitun obrapaki uk jiwasax katuqxaraktantix. Kamsis Tatitux. Kunjams jiwasax iyawsna. Kunapachatix taqi kuna qalltkana ukkhaxa aruxa utjapunïnwa. Khä arusti Diosampïnwa, uka arusti Diosanwa siwa. Kamsaski Tatitun arupax. Tatitu pachpa, jupawa, uka arusti Diosarakiwa sixaya. Aka Tatitun arupa qillqatäki ukaxa. Uk ist'askasasti, uka, uk kunjamtix uka verbot parlki uka. Uka chuymasar puriñapapi. Na, kunatix uka p'iqixan ukanak apanukkasasti, uk apanukusasti, uka kirasiñapa. Tatitu jiwasampix irpnaqarakina. Kunasa Tatitun iyawsañaxa. Yaqhipanak inas amuyapxarakchi. Nax sirviñ muntwa, urañ munaraktwa, ofrendañ munaraktwa. Ukax importanterakiw si. Kamsis jiwasan, jiwasa iyawstan, kuns iyawsañasa. Kuns iyawsañas jiwasaxa, Tatitun arupa, uka. Walja jaqinakaw yaqhipax ist'apxi, ukat janipi katuqapkarakiti. Janiw ukax walikit, nayjamäkit, janiw uk munkti sasa, ukat apanukupxaraki. Kuns ukat imix, kunas, jiwasan, uka lup'iwisakipi, kuntix jiwasa amuytan, ukakpi jiwasax parlañ, sarnaqañ munarakta, ukhamarukiwa. Janipi ukat uñjktanti Tatitun kuntix jiwasampi obra lurañ munki ukxa. Tatitu kunjams jiwasampix irnaqaraki. Arup tuqi jiwastakix trawjiraki. Kunapachas fundamento. Iyawsaña, Tatitur iyawsañ uka. Kuns creepxañama jumanaka. Kunarus iyawsapxañama. Khitini qhipajankaptaxa. Kunas wali importantepachaxa. Iyawsañasa, ukapi wali importante. Tatitun arupa iyawsañasawa. Walja jaqinaka jutapxix akaru. Phuqharakixay, jupanakaxa. Nax iyawstwa Tatituru. Uka chuymapana, chuymapansi. Uka pensamientopakipi, ukaki chuymapankaski. Kuns lurasas. Kuns Tatitux jiwasa ullatan jani ukax mantkarakit chuymasarux. Chuymamanakaruxa. Janipi mantañ puyrkiti. Kunawsatix jani jiwasaxa apanuktanti ukax. Ichax wamay qalltañäni. Uka qillqatrak thaqtapxam, uka kuma Primera Pedro, ki uka. 23. Maynir qalltata 23 uka ullararakiñäni. Jumanakasti machaqatwa nasxapxtaxa, janiw jiwir jaqinakati, jan ukasti Diosan arupanakatwa, uka arunakasti jan jiwiriwa, wiñayatakirakiwa. Kams, kunjamra akas kun sañ munisti sistan, wachtat nastan ukasti. Kunjamsa jiwasax naspachätan. Juma intintati, janich intinti. Jiwasax kamsnas. Jiwasax, kunjams jiwasax wachtat machaqat naspachätanxa. Mayjapi, kunjams na wachtat nasirist saraktanpi. Kamsisa kana. Tatitun arup tuqi jiwasax wachtat nastanxa. Jakaskipi arupaxa. Kamsaskis Tatitun arupaxa? Jakaski. Mä jakaskiri kuns lurix. Uka jaqi estudiaski, trabajaski. Uka jakir jaqi kuns lurix. Manq'araki. Kuns lurix. Ikiraki. Taqi kun luri viajaskaraki, estudiaskaraki. Kamsisa kana. Tatitun arup tuqi wiñayataksixaya, wiñayatakiw siwa. Uka Tatitun arupa. Tatit jiwas tuq kipkakirakipi, jiwasar parlxaystux jakir, jiwasar irpstux, jiwasar chuymasar churstupi trabajaraki. Uñjayarakstu, jani jiwkiti uka. Wiñayataki sixaya. Ukatpi jiwasax nasiraktan. Nasiskasasti. Tatitun arup tuqi. Kamsis jaqinakaxa, ullaraskasasti Tatitun. Janipi katuqapkiti chuymapanakaruxa. Janiw, kunjamra nas wachtas, nasisti, kunjamarak wastani, kamis ukax jani puyrksnat sista. Jiwasax uka taykasan, uka vientret uksat jiwasax juchararakitanpi. Uka pecadora sas jiwasax parlaraktan juchaniw sas. Jiwasax nastanpi jucharara. Aka primer Pedro qillqatanxa. Wachtat jumanaka nasipxta sixaya, wachtat sixaya. Kunjams jiwasa wachtat naspachätana? Tatitun arup tuqi uk ist'askasa, uka tuqi jiwasax wachtat machaq nastanxa. Wal justo, q'uma, jiwasax nay juchararachiyätanxay, juchani. Kunayman hasta jan walinakpi jiwasax lurarakiyätana. Jichha Tatitun arup tuqisti, jiwasaxa. Janiw ukhamäkiti sistanxa. Kunjamra ukas aruskana uki creeksas. Kamsis, aka mundur jutki ukaxa. Uka kun pä jiwawayi cruza tuqiru. Uka cruza tuqin jiwasanakar q'umachawayxi, taqi como wali suma. Wiñayataki. Uk ar ist'askasaxa, jiwasanakax kunas pensamientosaxa. Ay, kamisarän juchanïst sas. Amän juchan, jiwasaxa jani ukax chiqäkiti sistanxaya. Ukatpï Tatitun arup apanukuraktana. Kunaskirasi jiwasan chuymasana. Kuntix jiwasax amuytan, kuntix jiwasatak walïki ukakpï katuqtanxa. Jumas kunatsa jan juchanïtas, eternamente jan juchanïtas sasapï uka paychasïstu janicha. Aka Pedro qillqatansti. Wastata machaqatwa nasipxtasixaya. Jumanaka Nicodemo uñt'apxtat jan uka ist'apxtach jupat parlirxa. Jupanaka mä fariseo, jupa mä fariseonpin. Jupa jilïr irnaqirirakimpi judionakata. Wali importantirakïn jupax. Jupaxta Tatitun arup sum uñt'arakïna, ist'arakïna ukhama. Uk iyawsarakïna ukhampi. Kunawsatixa, jupax sarakïn, kuntix jupax amuykän ukhamarjampi sarnaqañ munarakïna. Kunawsatix Jesucristox siskän arunak uk jupax jani maynix katuqañ puyrkarakïntix. Ukham parlaskas, parlaskasa Jesucristompi, jupax sarakïnwa, janiw kipkäkit sas. Kamisarak janiw ukhamäkit sasa jupax rechazoy. San Juan qillqat jaqtapxamcha. Mä fariseo jutjan Nicodemo sata, jupasti judionakan jilïripänwa. Mä fariseo utjänwa Nicodemo sata, jupasti judionakan jilïripänwa sixaya. Aka Nicodemosti aruma sara, Jesuru saru uñjtañataki ukatsti sarakïnwa. Jesusa kawkhat sut, Tatitutpï jutix, kamsañchma. Jupax iyawsarakipï Tatiturux, uka creeskasasti, alaxpachat juti sasa. Jumax Tatitut juttaxa, ukx yatipxt sasa. Kunti jumanaka luraptaxa, jumampipï Tatitux sasa, jupax reconocerakïnpï kunjam. Kunjamti jupa testimonio churaskan, jupanaka iyawsapxipï. Jupax yatirakipï Tatitut juti Jesusaxa. Uka milagronakasti. Janiw uka normaläkiti, ni khitis uk lurkarakispati saraki. Ukxarusti Jesusax juparux sänwa. Qanakwa sisma, khititix jan wasitat naskani ukaxa, janiw Diosan reinopxa uñjkaspati sasa. Uk Jesusax, kunjamti Nicodemot ist'kän ukar, juparux sarakïn, wachtat jumax nasiñamawa sasa, jumarux sismawa, khititix jan wachatan naskani, janiwa Tatitun reinop uñjkanit sasa. Uka ist'askasasti, jupax mä uka kamsisa, pusiri. Uka Nicodemosti ukxaruxa jiskt'arakïnwa, ukhamasti kunjamarak mä chachax chuymanïxasinxa wasitata nasispa, taykapan purakaparu wasitata mantaspanasiñatakixa, sasa. Jesusax sarakinpi jumaxa, sarakin wastata nasiñama, ukaw jumaxa reino, Tatitun reinop uñjarakïta. Kunjams jupax alaxpachar mantarakispa, kunjams jupax katuqaspa. Uk ist'kasasti, jupax sarakinu. Mä awkiskasasti, uka jupan amuyuparuxa, jichhax akham awkixstxay, kunjamarakispastas. Kunjams mä aka chuyman jaqix wasitat nasispasa, sasa jupax jiskt'asinpi. Taykaparu purakarus wasitat mantaspat nasiñatakixa, sasa. Jupan kunjamas pensamientopax. Kunjams jupax, kunjams na renaciris. Jupa mayja amuyixa. Kunikun yatinpi. Kunjamas wastat na renacin. Wastat mamapar mantasina. Kunjamti mamapat miski ukhampach mantasin jupax wastat mistuña, jall ukhampin nasin ukham. Wastat mantañap mistuñapa, jall ukpi jupax amuyarakïnxa. Ukhamapi. Jupaxa lup'iskan, kunjamranas nasiristi. Janitu mä wastat naskätaxa, janiw uñjkätat alaxpach marka. Jumax nasiñama wastat sasa. Ukat jupax, janiw nax awki wastat manta mamajan purakaparu sasa. Uka jupan conocimientopax. Willariña, phisqiri. Jesusasti ukharux sarakïnwa. Qhanakwa sisma, khititixa umampita, ajayumpita jan naskani ukaxa, janiw Diosan reinopar mantkaspati. Ukham sawsan, uka Jesucristo parlaskanpi, kunjamti jiwasa wastat nasna ukata. Suxtirinkam sis. Kunatix janchit nasitäki ukaxa janchiwa. Kunatix ajayut nasitäki ukaxa ajayuwa, sasaw saskana. Jan musparamti, kuntix sisksma ukatxa, taqiniwa wasitata nasiñapa. Jesusa parlaskakiwa. Kamsis Tatitun arupa. Jupax Nicodemsan. Jan jumax, janiw dificilakit, facilak nasismax. Jan musparamti sixaya. Juma wastat nasismawa. Juma mantarakismawa. Jesusas juparux yaticht'añpi munarakix Nicodemoru. Kuntakipachasa. Jupax wastat nasiñapataki. Jesusa yatirakipi. Kunjams jupax nasispa. Ukat ukham parlaskasa. Uñjarakispa. Ukat Nicodemosti ist'askasa Jesusatxa. Llätunkiri. Nicodemo wasitas jiskt'änwa. Kunjamaspasa akaxa, sasa. Uka Nicodemo iskisiskakin, kunjamäpasa, kunjamaspasa. Kunjamra akas lurasispasti. Uka Nicodemo kuns lura. Kunjams akax lurasispa. Wali ch'ama akax sas. Kunjamra wastat mantirist sas jupa amuyasiskäna. Wastat manta taykapar. Ukat wastat renaciniñ. Ukham concepto ukachixa chuymapasa. Tatitun arupaxa. Janiwpi irnaqkarakiti. Uka kuntix parlasipkänxa. Uka Jesusax kamsisa. Wastat jumax nasiñamaw sarakïnpi Jesusax. Ukham qillqatati, ukhampi jiwasa imaginaraktan ukham kunjamäkaspat ukham. Juma wastat renasiñama Nicodemo. Janina yatkti. Juma jutaxa alaxpachata, jumax yattawa. Kunjams mantañaki uka. Sitay. Sitaya. Janchiti, janchixa janchiwa, espirituxa qullan ajayuxa qullan ajayu. Jumax kunjams wachtat nasïta. Yaticht'itay. Uk ist'askasasti, kunatix Tatitun arupa. Rinacintach, rinacirakinipï. Kunjamarakispas ukhamasti sarakipï, uka Nicodemo. Jupax Tatitun arupa, jupax kutjawayxarakïn, apanuk, kunjams kutt'awayxi jupaxa. Nax wachtat rinasiñaxawa, majar mantañaxawa, jall ukham lup'isisa jupax sarawayxarakïn, uka chuymanikipï sarxarakïn, jupax amuyanpï ukhama. Jesusax, Nicodemo, Nicodemo, uka lup'im apanukum, sarakiw säna. Ukat ist'am, Tatitun arup katuqam, ukatpï jumaxa katuqatawa. Juma wachtatpï nasisma. Juma wachtat nasisasti, uka Nicodemo. Kuns uñjanixa, alaxpach marka. Chharjama chhalu parlasktanxa, Tatitun arup ullaraskasasti, Tatitun arupax kamsaskistus. Tatitun chuymapatpï parlaskta, aka mundo del corazón, ukpï jiwasar yaticht'askarakistu. A veces janiw sas entiendañ puyrkaraktit. Pastora parlaskarakin, uksas. Mä juykut, mä kujut ukham jupa saskarakin, aka juykhump kujumpix kawjankaskans, uka barro, uka ñiq' sañan ukankaskarakinpï. Uka ciegosti, maynix mistuñ muni. Uka ñiq'it mistuñ muni. Jupax jani uñjañ puyr. Jani yatkit kawjas mistuñax. Jupax mant sarnaqaskaki, jani pero mistuñ puyrkitix. Uka pachpankas. Jani uñjchiti jupax. Uka ciego kamachis, juykux. Jani na uñjañ puyrkstix. Nax sarnaqañ puyrt jani, pero mistuñ. Kawkhachi mistuñasa. Uk thaqas, thaqas. Uka pachpankaskakipï. Janipï mistuñ puyrkiti. Jupax kamsis. Aka nax akharuy chiwax sarakinpï uka juykux. Khitimps jupax jikisinxa, mä kujump jikisin. Mä kuj. Jupa uñjipï. Jupa uñjaskipï. Jupan kayupasti, jani funcionkiti. Jupa uñjaschi, uka kujuxa, kipka, uka paninip jikisipxarakïna. Saraki. Uma kuju jaqi, sas. Nax kayunïtwa. Jani na uñjañ kawjankit sas. Kawkar mistuñ pachpanak muyt sasa. Jani mistuñ puyrkti sarakit. Kujux kamsar. Juma, si, juyku. Janipï kayunikti. Nakankaskana. Nakaruy chiwax sarakinpï jupa kuju. Pay jikisinirakin, panin ist'asisasti, walirakispa, kunas walispaxa. Juma kujur jaqi, juma uka espaldaxan makatan, mayakiñäni sasa. Kuns lurtana, mayakïtanpï. Jupa juykhu kujux aparte ukhama. Jupanakax uka ñiq'it mistuniñ munapxänpï, jani puyripkänti, ukat sufripxarakinpï. Jiwasati mayt'asiñäni, mayt'asiñäni. Mä kuju sas. Ay, nan atir makhatanita. Ukat atipar makhatasasti, uka ciego tuqiru. Kuns luran, uka, jupan juykhurakinpï. Uksar saram, uksaru sas. Mistuñaw sas. Khitis irpi uka. Kujut mayn espaldat jall ukhampi panini mayaki mistunipxarakin. Ukma aksar saram, chiqak saram. Khit kutiqanim sa. Jupanaka mistusipkän. Juykusti, jani uñjañ puyrkchiti. Kayuni jupa, kayuniskixay. Kujusti, jani kayunikiti. Nayranirakipï jupa uñjaski, jall ukhama. Kuna jupax pastor sasipkitan, kipkakiraki. Jiwasa inas ullaraskas, ullaraskasaxa. Jani uñjañ puyrkiti, uka Tatitun chuymapa. Kunjams jiwasax alaxpachar mantañ, kunjams jupax mantañ munix. Uka cuerpo kipkarakipï. Jiwasax arkaskasa, sirviskam ofrendaskasa. Ukham Tatitur qhanañcha, uka janchipi lurañ muni. Mä mara, pä mara, 50 mara. Inakipï alabasisutas. Janiw pay yatkit kunjams katuqa Tatitun arupa. Kunjams jupax alaxpachar makhatani. Uka juchap kunjams apanukuni. Walja jaqiraki ukham utji. Kunjams uka juykhump kujumpix kuns lurapxi. Mä chuymakiw tukupxaraki. Uka kujuchixay. Ukapi chuymasa. Uka kuju. Kujuxaya. Kujutanxaya. Chuymas. Ukapi, uka mundo del corazón. Jupa uñjiwa. Uñjiwa. Jani kay utjkiti. Uka juykhusti. Ya, jiwasan cuerposa. Uka, jiwasa cuerpolu, jani uñjkiti. Wastat, wastat, wastat. Ukhamanakipi walja jaqinak jutapxaraki. Jupa uñji. Solucionañ munarakipi. Kunatï jan walt'äwiki uka. Ukham jupax intentaski. Maykut, maykut. Pachpar, pachpar, ukanipï, pachpat mistuñ, ukasija. Ayúdeme, akham yanapt'itay, janiki arnaqasi, jani puyrkitix mistuñ. Pachpanakpï muyurakix. Pachpal, ukat kamsisa. Ukhakamakichi nan vidaxa. Ukharu tukusxan sas. Jiwxaw sas. Ukharu kiras. Walja jaqinaka. Jani uñt'apkiti. Ukamsiskwa Tatitun chuymapax. Willaraskasa Tatitun arup jiwasax jikxataraksna. Isaías qillqata 34. T'aqasti 16. Isaías akit Jeremías uk 31 jalja. 34 t'aqa ullararakiñäni. Nayar uñtaña takixa janirakiw wakiskxaniti yatichañasa. Maynit maynikamaw amigompanakarusa, ukhamarakiw familianakaparusa, taqinirakiw jisk'at jach'akama nayaruxa uñt'apxitani. Nayasti jupanakaruxa ñanqha luratapanakatxa perdonarakiwa. Jucha luratanakapatsti janiwa mayampsa amtasxarakiti. Nayaxa Tatitu uka arsta sasa. Ukham Tatitun aru, kamsis Tatitux. Kamsis. Kunatsnax, perdón. Uka, jan, uka ñanqhasitapanakat. Jiwasanakaruxa parlxayistupi. Kuns luraxsix. Jupax p'amp'achaw sixaya, taqpach juchapanaka. Janiw mayampsa amtasxarakiti. Tatitu kamsisa. Nax jupanakan juchap q'al p'amp'achawayxa. Amtanit jupaxa amnich. Jani amtkan. Mä kuns lurtaxa, ni ukamiskaniti. Jani mayamsa amtxanti. Ukan mä, uñjampikiwa lurkit sasa. Tatitu amtit janich amti. Jani amtkiti, hermanonaka. Kamsaskis, ay, chalwan. Nax taqpach juchamanak p'amp'acharakix. Jesucristo wawaxaru, aka mundur khitant, jupaw q'ipxaruni, q'ala juchanak. Uka Jesucristoqi, jiwasaru suma p'amp'achawa juchanak, amtanit jupax janich amtani. Kunjamsa amtani. Jiwasa wali maldadanïtanxay. Janiw uk amtkaspaticha. Paya lurtuki inas jan amtchinit. Walja juchanak jiwasax lurtana. Kunjamsa jan amtanix sas. Diosa amtaniti, janich amtanix? Juman juchamanak amtaniti? Amtasmachakiniwa. Amtaniti, janich amtani? Tatitux siwa. Nax jumanakaruxa perdonxapxamaw. Perdonxapxsmaw. Janiw mayamps amtasxati. Jani na uk intintani, jani amtktsi. Jani amtkätsixaya. Ukhamara. Jumanakasti. Jani juchanakat, jani kun amtxtna. Khiti uka sirvirux purxchas. Q'al apxsas. Jani amtktna. Tatitukan parlaskana. Amén, hermanos. Uka Génesis kamsaskis. Tatitux kunjams criaskan aka. Akan misturakipï. Uka kamsis chuymasanaka tuqpi parlaskarakiya. Uka Génesis ullaraskasas. Kuns pax, kunatix alaxpacha, akapacha. Jupan arupampi uk lurarakix. Uka Génesiski ukham chuymasatpi parlaskarak, jiwasan kunjamati chuymasaki uka. Uka payirir mantkasasti, kunjam uraqixa ch'ama, uka tinieblankaskarsi, ukhamixay, kun jiwasatpi parlaskaraki, chuymasanakat, chuymasanakat parli. Uka uraqama q'ala desordenatakinsi ukhama. Uka pachpawa, jani solución pirkarakinti. Kuna uka tiniblaki uka. Jiwasan chuymasasti, jiwasanakax. Inakipi ak lurasistan. Kunatix jan tawinaki uka. Kunayman llakisiña ukhamaki. Ukhamaki intintasipkana. Jiwas pachpanakarakiwa. Jiwasat solucionsna. Kuna jan walt'äwi purinki ukaxa. Jani puyrktanti. Uka uraqit kunjams uka cambiawaypacha. Kunjams ukax solucionxana. Kunjamtix Tatitun arupa purkän, ukham kunjamarus phuqasirakin, jani khitis yatkit. Qawqha mara uka desordenatasin jani yatkit. Uka tinieblan jakaskchi. Ukapa jani puyrkänti, jani kun solucionan puyrkarakinti uka ch'amakxa. Kuna ursatixa Tatitun arupax arsuski, uka uraqir purin, uka katuqaska, o qhanapan, o qhanaw sixaya. Ukham katuqaskasasti, uka cambiawayxaraki. Mayjäxarakipi, sum cambiawayxaraki. Ukpi yatichaskarak, chuymasataki uka, chuymasa ukhama. Jiwasanakaru. Uka uraqit khitirus parlxayi. Jumanakaru. Ay, jiwasaru. Jiwas pachpax puyrtanti, jani ukhamäkiti. Ukham juchanakas jiwasax pachpa limpiastan, jani ukhamäkspati. Uraqam, uka uraqam Tatitun arup katuqasasti, uka arski, uka luz, luzapan sasa. Ukapi cambio pasawayxarakinxa. Charu. Ukhamaraki alwan hermanonaka. Ist'askasa, Tatitun arup. Jumax katuqañamawa. Llakiypasa, kuna problemaspasa, juchapasa, kuna jan walt'äwipasa. Jumatix katuqat Tatitun arupxa kunasis, cambiapxätati? Janich cambiapkäta. Cambiapxanixaya. Uka tierra juman utjicha, jani kun lurañ puyripktati, jan walipi. Kunjam desorden, kunjams nax cha avanzaxa, kunjams luraxa, kunjams solucionaxa, uka ch'usakiw sixaya. Oscuro, ukhamäsipkta, chuymanisipkta aka parlki ukhama. Uka uraqix kunjamas, Ukhamarakichä jiwasax katuqaskañäni Tatitun arupa. Uñjatapxama. Uka Reyes qillqat thaqtapxam. Reyes qillqata, nayrïr qillqi, Reyes. 17, uka sequía utjarakïn si, jani jallu purkarakïnti. Ukpi wañxarakïnpi. Akaruk khitharakïnpi uka siervo Elías sata. Kawkharus khithanxa. Mä viudarupi khithara. Uka viuda Sareptaski ukaru sararakïn jakiri. Uka viuda Sarepta kuns lurix. Ni kunas utjkänti, janiw purkiti, wañaraki, jiwaskaraki. Llakisiña. Ukharu khitharakïn uka Eliasaru. Elías uk uñjaskas, ist'askasa. Uka lawnak apthapt'asiskarakïna. Ukhamaraki. Juma viuda, nar umat parjitu sas. Mä was apanirapïtasmati uma. Say, say sas. Pax aptir saraskana. Ukat wachtat parlaskana. Mä viudataxa janiw umak apamti. Jukuma t'ant'is apaniwayarakim sarakipi. Na manq'atxay utjchituxa siwa. Uk ist'asa, pax sarakïna. Uka warmix niyawa uma aptiri saraskana. Ukhamarakiw Eliasaxa wastat jupar jawsäna mä jiskt'ätapix waxt'ita sasa. Mä jisk'a t'ant'ampi waxt'ita sasa. Warmisti ukharuxa sänwa, nayaxa jumaru juramentumpiw arsta, Tatitu Diosaw layku janiwa t'ant'ax utjkiti. Ukhamarus mä jach'a jak'uni tinaxa utjkituti, ukhamarak chatuxan mä juk'a aceiterakikiw. Jichhasti nayax mä juk'a lawanak apthapiskayäta paya sarañataki naya waxataki, ukhamarak nayataki, ukhama manq'asipxañataki, ukat jiwxapxañataki manq'ata sasa. Jupax kamsisa. Janiw nax wal utjkitut. Mä jisk'a kamq'upikiw utjarakit, jak'it. Uka vasijapan kunakis, kunaskan, kuna. Mä jisk'a, aka mä jisk'a q'upikiw utjarakïn sixaya. Ukat kualinanak apthapiskasasti. Nanaka manq'asiwapxa, manq'asiwapxa ukat jiwxäsanxaya. Uka viudataki kunasa. Uka tinaja utjkixa mä k'it jak'unikixa. Kunasan. Jiwxaki. Uk manq'asax jiwawa. Akhakamakina vidaxa. Janiw kunakis. Jupataki. Kunas uka tinaja. Jan wali. Jiwaña. Ukhamaxaya. Ukaxarusti Eliasax sänwa. Jan axsaramti saram, kunti jisk'tamxa uka wakicht'iri, ukampis nayraqataki, nayataki mä jisk'a torta lurt'arapita, uka juk'amatxa ukatsa apanirapita, ukaxa jumataki wawamataki ukxaruxa lurt'asirakim sasa. Eliasani, kamisarak ukham parlanis. Janiw chitixa. Jiwxapchixay kamisarak kun. Uka mä k'iti, janiw chiti. Jiwapxaw nanakax sasa. Elías ist'asiskasax kunsa. Naxa yatwa sasa. Natak payt'arapit siwa. Na manq'asi. Na ukham san. Ukat juma wawama manq'asitsa. Uk ist'asa. Jiwaña. Jani kuna istkiti. Elías wastat parlaskarakipï. K'arjamarakisa sasa. Profesionala. Pay estafadorachina sasa. Ukham amuyisnax. Jupan nay yaqhat manq'asiy ukat nax engañañ munt sisa jall ukham. Amuysnax janicha. 44 jall t'aqasti kamsaskis. Taqiniw llarapxarakiñäni. Israelin Tatitun Diosapasti akham siwa, janiwa tukuskaniti tinaja jak'umaxa utjki ukaxa, ni chatuman aceites utjki ukasa. Kunürutix Tatitux aka uraqiruwa jallu puriyankani ukarkama sasa. Amén, hermanos. Pä uka tinaj uñjasaxa jiwxäwa sasa. Ni esperanza utjkiti. Llakisiñawa. Kamsis Tatitu. Kamsis Tatituxa. Uka jak'umaxa janiw tukuskanit sixaya. Janiwa tukuskaniti. Janiw tukuskaniti. Ukham si Tatituna. Chuymasan kunjamas kipkakirx uka viudjamarakipï. Uka Sarepta. Jiwasatix ist'snaxa, chuymasakxa uñjañänixa, jan walik. Mä ukat mä k'itakichixa, manq'askas. Kunjamsan tukusinixa, k'ariwa sisnaxa. Ukham pensamiento katuqasmas, kunjamti juma. Kunjamas utji. Janiw fracasawa, jiwawa. Janiw kunas utjiti. Ukakamakiw sixa. Ukakamkiri. Tatitukam. Kadis kamsis. Uka tinaja. Janiw disminuir. Uka arux. Kamsis Tatitu. Janiw ukax tukuskaniti. Kamsis Tatituxa. Jiwasax manq'asksnawa. Uk ist'askasa, jupa cambiawarakipï. Kunas cambiaxa? Uka tinaja kunasa? Kunjamapachas. Wali esperanzana. Ukankaskiw jakañaxa. Uka tinaja jiwañapï. Kunat ist'tanxa. Uka manq'añat churitani. Wawaxar uka jay utjchitu ukak manq'añatak. Na cambiani sas. Kipkaki, ukat uraqix walti surtinitansi, vacío, janiw tiniblaki utjaskansi jaya. Ukham katuqaskarakin, kunjams uka uraqix camino wali suma paraíso janjaya. Walja esperanza, ukham animal. Uka arbolanak taqikuna, uka cambiawarakipï. Ukhamarakipï, chuymasan kipkakirakiña. Ist'askasa, uka Sarepta ukhama. Nan pensamiento, uka tina uñjas jiwañjam. Tatitur uñjaskasasti. Pachpa tina, ni kuns cambiakiti, ni kuns cambiakiti. Chuymasaki cambiawayax, ukhaw uñjarakix. Uka tinaja kunaxisa. Jiwasar churistaniwa, wiñay jakaña. Kutt'añäni wachtat uka Génesis ukaru. Génesis qillqatar wachtata. Aka alwa uñjataraktana, uka pä oficial utjan, jupanakaw lurapxan. Uka rey tuqiw jupanakax juchachasirakïn, ukat cárcela kasipkän jupanakaxa, jiwañataki suyasipkari. Uka rey juicio lurañapän. Mä aruma jupax samkasipxänwa. Jupanaka kamsansa. Joseasti ist'askasa samkapxa, jupax sarakïnwa. Uka jilïr kupiruki ukaru. Ukatwa kupirunakan jilïripaxa faraona sänwa, jichhax amtastwa jumar kulerayatma. Kunapachatix Uka copero pax samkasinpi uñjaraki uka mä vitiski uka. Uka copero kawjankaskansa. Qhipaxankaskanxaya. Qhipaxankaskana. Qhipaxankaskanpi uka quqata. Uka San Juan qillqataqtapxama. Manaka jan katukt'ist'apxakim. 15 uka ullarap. Nayatwa chiqpach achu. Nayatwa chiqpach uva alkirisa, ukhamatwa awkixasti yapuchiriwa, ukhamarakiw sas. Uka copero kawjankaskansa. Qhipaxankaskarakinpi. Uka quqa qhipaxana. Kipkakirakiw. Jiwasax Tatitur presentastankax uka copirjamarakiw. Uka Jesucristokiw nayraxatankas. Jupa kunti lurawaykiw jiwasataki. Jupax kunats imantasi. Kunats imantasi. Kunas uñstix. Kunas uñstixa. Khitis, a ver, uñjañan. Hermano Isidro. Jutpast'anichaw, hermano, sas. Copero kawjankaskansa. Kawjankaskansa copero. Uñstitanch uñsti. Jani uñstkiti. Kipkarakipi. Waljaqna. Tatit nayraxana. Uka Jesusakpi aparaki. Kunati urapaki ukaki. Akham uñstañ muna, na ofrendarakpi. Na ayunarak. Jupa uñstañpi muni. Uka qhipaxankaskakina. Kunakis uka Jesús. Labra, uka jupaw, tatit awkixaw sipi yapuchirixa. Ukham jupax presentasina. Uka copera. Uka, pero presentasipkän ukkhaxa. Mä aruna panadero jiliripax mä samkas. Na juparu faraonar churayät. Kunawsatix jupax uka nayraqat uchkan uka coperu kamsis. Jupa ukhamaraki kunak ch'irususinxa. Uka faraón ukaru. Ukpi faraonax katuqäna. Jupa kunti uka ch'iruskan uka uvaxa. Uka Tatitun wilaparakipi. Jiwki ukaxa. Ukaru jiwi. Uka q'alpi, ni mä wilas ch'aqas utjarakïnti. Ukham kuntix uchkän, uka ch'iruwarkän uka uvatxa. Uka Tatitun wilap ch'iwirakipi. Kipkakpi uka copero, ukak apäna. Jupax iyawsäna. Uka Tatitun wilap jupaw q'umachitu sas. Taqpach juchaxanak. Q'umachawaytu. Uka jupax sas interpretaskarakïna. Panaderon samkapak kunjamänsa. Ukax janiw nayat wakiskiti. Uka José saskaraki. Na samkasiskaraki. Na. Kunas utjänxa. K'amsañs muni. Kimsa canastillo utjan, kimsa utjan t'ant'anaka. Uka p'iqin kunasa kimsa canastillon pan t'ant'a utjan sixaya. Uka t'ant'akunasa. Kamsañs muni. San Mateos qillqat thaqtapxama. 26 manq'asipkän ukhasti, jupax sarakïnwa. Jupax pachkasina, discipulonakarupa churana, jumanakax manq'apxam, akax nayan janchixawa sasa. Kamsansa. Discipulonak waxsan. Uka t'ant'axa, jumanakax manq'apxam. Aka t'ant'a, aka janchixawa. Janchipax uka cruzan jawq'atarakipï uñjasiway. Uka t'ant'jam. Pachinxkan ukham kipka, jiwasan juchanakasat sacrificaswayki uka kimsa canastillon, uka panaderon, uka canastillon uka utjan. T'ant'a utjan, t'ant'a utjaya. Tatitun cuerpoparakipï. Aka panadero kunsa aparakïnxa, payawsipï. Uka jay amsta canastillon. Kunayman t'ant'anakanïnwa faraontakixa, ukampisa jamach'inakax utasa uka p'iqixat p'ata, uka canastillo t'ant'a manq'suwayxapxi sasa. Uka panadero, janipï kimsa kita. Jani uka apkänti. Mä utjarakïn, kunas utjänxa uka kimsa canastillxaruxa, mayam. Kuna manjaranakati, pasteleriski ukata. Kamsañs muni uka hermanonaka. Janiw jupax iyawskiti, janiw iyawskiti. No. Na, tatinaraxar apaxa, janiw walïkiti. Wal faltaskiw. Kuns jupax yapt'awayaxa. Uka manjaranaka apxatawayarakiwayasitati. Uka pastelería ukham apxatawaya. Kunsañs mun ukaxa. Walja jaqinakarakiwa, khitinakatix iyawsapx Tatituru. Uñt'apxarakiwa Tatituru. Jupax wawayu juchanakas layku, jani jupanakax iyawsapkiti. Faltaskipï maya, walja jaqinakarakiw, kimsa canastilla. Kunsa apxatixa, na ofrendatxaya, na sacrificasta, nax sirviraktwa, ukatax mara, uka diezmonak apaskas, Tatitun qhanañchaskas, uka obrasapï. Kunats jumanaka apxatapta jiwasan obrasa. Janipï akham walikit ukax sistan. Juchanakas jupax p'amp'achawayistuxa. Amuyapxasmati. Ukatpï apxatawayaxa. Uka pasa, uka samkupax saskän José ukaxa. Kimsa uru pasatasti faraonaxa urupänwa, ukatsti jupaxa mä jach'a fiesta luränwa jaqinakatakixa. Jawsayanwa jaqinak nayraqatanwa, faraox coperomp jilïrump carcelat irpsuyanina, ukhamarak panaderompsa irpsurakina. Kunjams aptapxi. 21. Ak churarakiw. Faraonar churaraki. Aptasin churan. Pachpa uka faraonampi iskarakïna. Versículo. Ukana. Ukat jaychkatirakïnpi uka panadero, kunjamtix jiskan Josexa, ukhama. Jefe de panadero, kunjamsa. Uka mä ch'alawarupi werkatarakïn. Uka jiwxarakïnpi. Ukhamarakiw jichhaxa, kipkarakipi. Jiwasanaka naya Tatit nayraxan, kunjams jiwasa presenciañ muntanxa, jiwasaskasaxa. Kun saptanxa, Jesucristo. Jupa jiwawa jiwasanak juchas layku Jesucristo, uka tuqirakiw jiwasaxa q'umachatätan. Ukpi apapxarakixa. Yaqhipas apaskarakiw kuntixa. Kuns jupanakax, jamakiw q'umachkit sas, wal paltaskiwa sas. Ukhampi jupanakax yapt'añ munarakixa. Kuntix jupax lurki uka. Uka nipi uka walikarakita. Na kuns lurta, na uk lurta. Kunas problema. Kunas problema. Jan kunamax uñwaykiti. Jan Jesucristo limpikiti sas. Janiw jiwkiti sas. Jaynakiw jiwaway sas, jall ukhampi creyipxarakix jupanakax. Uka wali jach'a jucharakix. Kunjams jupanakax taqatapxi Tatitun wilap takichasipxi. Ukaru jupanakax yapt'añ munapxipi, kuntix jupanakar lurapki ukanakampi. Uka pä oficial panaderompi, coperompi. Kipkarakiwa pä tuqi jiwasar arxayaskarakistu. Kunjams jiwasa ukham jaktan. Iglesiarin sutasipki. Ukanakas arkasipkaraki. Uka coperon vidapäki uk sarasipki. Kunsapix Jesucristokpi aparakixa. Jupax q'umachaway taqi kuna. Yaqhipasti. Paskaki. Kunsa paskakixa. Uka panaderjama. Jesucristo iyawsaskasa. Pay yanapt'añ muni. Jiwas kunati obrapaki. Jani pachpakiti. Walikit sasa. Uka katuqi. Ukatpi jiwañi katuqapxa. Uka panaderjama. Ukhamaraki jichhäramana. Jiwasa ullararaktanwa. Tatitun arupa. Kuntix Tatitun chumpäki uka. Jiwas janis intinktan inas. Ukat jiwasanakax ist'araktan. Ukhamaraki. Tatitun arup tuqi jiwasax ukampi irparakistaspaxa. Uk katuqaskasasti, ukat bendición katuqaskaraktana. Uka tiemposti jiwasanakasti, uka seminario bíblico. Kunati ariyaki ukhamanaka. Manak ist'apxtati uka. Taqi kuna llaki, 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 llaki uka. Uka 15 sunarakipi utjarakixa. Uka guiankamapi. Kimsa mayaruki tukupxarakixa. Uka área tuqit kimsa suna may lurarakini. Kuntix seminario bíblicoki mä lugar mayt'atinas ukar katuqaskasa Tatitun. Sepa. Ukampi qhanañchañ munapxarak Tatitun arupxa. Walja jaqinak ist'apxaraki Tatitur, ukat iyawsapxaraki, ukat janipi sum uñt'apkarakiti. Jupanakax uka oficial, uka coperon panaderon kipkakiraki ukham arkapxtana, arkapx chikatanakax. Ukatpi maldición katuqapxaraki, kunjams jupax amtix. Ukat ukhar fracasa. Uka seminario tuqiwa. Nanakasti Tatitun arup qhanañchañ munapxarakta. Taqpach hermanonakawa. Nanakax coordinapxarakismaw, wakt'ayapxarakismaw Tatitun iyapsañ. Kuns lurañäni, jani lugar utjchiti sas. Ukat promocionasti, jani ayudante utjkiti. Ocupatasipki hermanonaka, kuna eventonakas. Uka jani utjkiti, kunjams lurañäni sas. Ukat hermanonakasti, iyawsas, Tatitu, uka mist'arani. Uka viuda Sareptjama. Ist'askasa Tatitun arupxa, jupa irpaskistu, Tatituwa Uk yanaparakstan uka seminario área ukunta. Walja jaqinakaraki ist'ani. Uka tukuyxasti yaqha seminarioki utjaraki. Uka uta jumanaka seminario lurapxañama. Jumanaka ist'apxtat uka? Uka kunjams lursna uka. Kaysan. Pastorach prediquisarixa. Khitis predicañapaxa. Jumacha. Jumanakacha. Jumanaka apxañama. Qhanachapxa. Tatitun arup. Jumanakawa. Uka pensamiento apanukusa. Kunti yattanxa. Uka apanukusasti. Iglesian. Tatitun arupa churkstu uka. Uka ichar ist'apxam uka, mä katuqapxam chuymamanakaru. Uka katuqasasti jumanaka uñjapxarakitapï Tatitun arupa. Tatituwa jiwasamp irnaqaraksan. Uka seminario tukuyxasasti, ukat tukuyxasasti ist'añani. Walja testimonionak jiwas ist'arakiñani. Amén, hermanos. Kunjams Tatitu yanapt'stu uka. Na Nicodemoskayat, na pensamientoniskayat sas. Kunatix akhamat pasariptax jiwañak munxayat sas. Iglesiasti, ist'askasa Tatitun arupa, uka arupi chuymas armantawaraki, uka cambiawayaraki. Kunatixa, ukanwa, irnaqaskasaxa, sunaxana, utaxana, khitis ist'i Tatitun arupa, ukat qhispiy yatiqatswi, walja hermanonakaraki, ukham, amén, hermanonaka. Ukhakamawa tukuyañäni.